Tere taas, head Objektiivi vaatajad, uues kuues välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse Riigikogu liige ja Riigikaitsekomisjoni aseesimees Leo Kunnas. Tere! Jääme traditsioonidele truuks ja vaatame kõigepealt seda, mis toimub rindel. No, täna ma võib-olla alustaks natuke teisiti, et meil on päris tõsine saade olnud kogu aeg. Ja ma ei ole väga huumori meelne inimene, aga täna ma alustaks väikse anekdoodiga ja pärast parandaks ka kaks eksimist, mis ma olen teinud nagu teistes saadetes. Aga anekdoot oleks selline, et metsas on mobilisatsioon. Hunt saab kutse ja läheb sünge näoga komissariaati. Ja ta tuleb jänes vastu. Jänes hüppab rõõmust. Hunt küsib, jänes, mille üle sa nii rõõmus oled? Jänes ütleb, noh, kutsuti, läksin sinna, mängisin lolli. Näidati mulle igasugused relvi ja sõjateenikaid. Ma tegin näo, et ei tea millestki midagi, ei tea öödega mütsi. No näitasid, lõpuks näitasid tilliskivi. Ma ütlesin, oh, kirpits, nemad ütlesid stroibat, ehk siis läheb tööpataljoni. Hunt siis vaatab ja kuulab, paneb kõrva taha, läheb ka komissariaati. Täpselt sama lugu, et näidatakse hundile igasust relvi ja sõjateenikaid. Hunt ei saa millestki aru, pole midagi näinud, pole kuulnud. Näidatakse. Hundil saab juba villand ja hund siis küsib, et aga millal te tilliskivi näitate? Siis komissariaadi töötajal kohelevad kõrvad kikki ja siis küsib hundi käest, et hund, kus sa tead, et me sulle tilliskivi näitame? Hund vastab, et no ma ikka ühteist tean. Väga hea, spetsnaasi luure. Aga nüüd parandaks ka kaks viga, mille ma olen teinud nüüd mitte siin Objektiivi saates, aga teistes viimase aja esinemistes, et kuna neid on nii palju ja ikka tuleb vääratusi, et aktuaalses kaameras käsitledes Kertši silla õhkulaskmist tegin kogemata keelevääratuse, kus ma ütlesin Ukraina Kertši grupeering, et loomulikult ma pidasin silmas Hersoni grupeeringut, et kuna jutt oli Kertši sillast, siis see lihtsalt tekitas väikse keelevääratus, et loomulikult see sild, selle õhkimine mõjutab Ukraina Kertši grupeeringut ja viimases Postimees ma tegin tegelikult mõnevõrra tõsisema eksimuse, mis näitab, et allika kriitika peab alati olema, et ma tegin selle õppuse Vostok hinnangu kohta, et selle aasta viimane Vostok, et ma hindasin, et see oli no, sama suur nagu eelmised, sama mastaapne. Ma tegelikult see nii ei olnud, et see oli nagu paljuski selline pakasuuha õppus see kord, kus osalus oli palju väiksem kui viimastel vastaukidel, et ma ise ka ei suutnud allikaid piisavalt kriitiliselt hinnata, et ma parandaks need kaks eksimust siin ära, kui mul on selline pikem võimalus. Loomulikult. Aga lähme nüüd siis kaardi juurde ja vaatame, nüüd ma olen pannud kõik viimase kahe nädala sündmused kaardile, et viimati kui me siis vaatasime, mis sellest ajast peale on juhtunud ja hakkame siis siit rinde põhjaosast pihta. No, nagu me siin näeme, siit jookseb päevade kaupa, et Ukraina pealetung siis põhja Donbassis. Et siit Svetohirskist itta umbes 50 kilomeetrit. Et sellel lõigul siis me näeme, et rinne on kahe nädalaga siis nihkunud väga oluliselt põhja, et kogu see Siverski Donetsi põhjapoolne piirkond on vabastatud. Ja siit Oskili jõest, no siit kui võtame ka, siin on kuskil 70-80 kilomeetrine lõik siit Isjumist idas kuni Kupjanskini, et siin on siis Ukraina väed tunginud peale miinimum kuskil 10 kilomeetrit, aga ka 2-30 kuni 40 kilomeetrit, et see ala, mis on suudetud kahe nädalaga vabastada, on ikkagi üpris ulatuslik. Ja siit näete, kuidas Vene väed on nii Lõmaanist kui siit Borovo piirkonnast välja tõmbunud ja rinne on siis jõudnud Zerebetši jõeni siin ja Ukraina pool on ka nüüd uuesti suutnud vabastada ka esimesed asulad siit
Luganski oblasti territooriumilt, et te näete siin, siin kaardil seda piiri. Et siin Põhja-Donbassis on, on näha, et olukord on arenenud Ukraina poolele soodsas suunas ja siit kahest väiksest sillapea positsioonist, mida me kahe nädala eest näitasime, on siis need positsioonid on ühinenud ja on hõivatud üpris suured alad siin. Samal on, on Vene poole, ütleks niiviisi, et kangekaelselt, mõtetu kangekaelsusega jätkanud rünnakuid Soledari ja Bahmuti suundadel ja suutnud ka siin Bahmuti suunal mõned külad vallutada. Aga tervikuna edasitung on olnud paar kilomeetrit kogu selle aja jooksul ja mingit märkimisväärset edu ei ole saavutatud, aga aga mind panebki hämmastama see sama kangekaelsus, et siin on ju Ukraina poole kindlustatud positsioonid, et jätkatakse ja jätkatakse sellised frontaalrünnakuid nende positsioonide suunas. Ja noh, sama puudutab ka siit Donetski piirkonda, ehk siis Donetskist läänes on ka Vene pool jätkanud kangekaelseid pealetunge ja ka need pole, pole erilist edu saavutanud. Läheme siis vaatame siin Zaporižjes on, on rinne olnud suhteliselt stabiilne. Siin ei ole operatsioone toimunud, aga nüüd sama näeme nüüd siin Hersoni oblasti põhjaosas, ehk siis Hersoni oblasti Dneprijõe läänekalda osas. Siin me näeme ukrainlaste pealetungi, mis siis hakkas pihta pikki Dneprijõge ja pärast seda siis Vene poole rinne siin Inhuletsi jõel kukkus kokku ja Ukraina siis juba oktoobri esimestel päevadel vabastas siin rea asulaid ja praegu Ukraina pool on siis suutnud sellest Dnepri läänekaldast hõivata peaaegu kolmandiku, ütleks nii, et siin on ka vabastatud alade. Selle riba laius on kuskil 50 kilometrit ja sügavus 3-40 kilometrit, et, et ka ikkagi märkimisväärne saavutus. Ja siis, mis siis veel muidugi oluline sündmus on Kertši silla õhkimine, siis hommikul kohe pärast president Putini sünnipäeva. Ja vaatame, mis me siin näeme. Et see oli siis 8. hommikul toimus see plahvatus. Et üks pool siis kaherealisest autoteest varises kahe postivahe suhtes osas nagu sisse. Plahvatus, mis siis ilmselt kas oli kütuse või väetise veok koos lisalõhkainega, koos suure koguse lisalõhkainega, et see plahvatus siis süütas ka möödasõitva rauterongi siis kütusevagunid, mis siis omakorda põlesid ja plahvatasid seal. Ja said siis mõlemad nii maantesild kui rautesild kahjustada, mis siis mõjutab, nii kui, nagu, nagu ma juba ütlesin, Ukraina Hersoni grupeeringu varustamist siin, et, et selle sama Kertši silla kaudu on seda lihtsam teha, oleks seda palju lihtsam teha nüüd see ilmselt teatud aeg, ma ei oska öelda, kaua selle silla parandamiseks läheb. See ei ole võimalik, mis tõttu Vene pool peab oma vägesid siin Hersoni oblastis varustama siis siit okupeeritud territooriumi kaudu. Kas see Kertši silla õhkulaskmine või seal toimunud plahvatus teenis rohkem strateegilist või sümboolset eesmärk? Ilmselt mingil määral mõlemat, aga kuidas sina seda näed? No sellel on mõlemad, ikkagi mõlemad, et et ta on ühest küljest ta on selline sümboolne ja moraalne võit Ukrainale, et Ukraina pool on näidanud, et, et nad suudavad seda teha ja seda on võimalik teha. Ja loomulikult sellest on ka praktiline strateegiline kasu, et, et me oleme rääkinud sellest mitu korda, et Vene poole logistika toetub siis raudteele ja see oluliselt häirib siis Vene poole Hersoni grupeeringu varustamist.
aga Venemaa vastas omalt poolt esmaspäeval raketilöökidega Ukraina linnade kohta, Kiievi teiste linnade kohta, seal oli ka päris palju ohvreid, et tõid intervjuudes välja, et seda võis ette näha ja paraku need prognoosid osutusid ka tõeks. Jah, paraku nii see juhtus. Et raketilööke, intensiivsemad raketilööke Vene pool tegelikult andis siis 3 päeva järjest siis nii Kiievi kui Lääne ja Kesk-Ukraina linnade pihta. Ja samal ajal siis anti ka suurtükiväe tulelööke nii põhimõtteliselt rindejoone ulatuses, aga ka põhimõtteliselt siin Sumõ ja Tšernigõvi oblasti asulate pihta siis üle piiri siis Venemaa territooriumilt. Ja muidugi ka droonirünnakud siis Iraani päritolu Shahed 136 droonidega, mida siis Vene pool reeglina kasutab sellises parves, et vähemalt 5 drooni koos, et need võtavad umbes 50 kilo lõhkeainet peale kasulikud koormat, et on selge, et Ukraina pool ei suuda neid kõiki alla lasta, kui neid sellise parves kasutamise taktikaga nagu rakendatakse. Nüüd on kätte jõudnud 14. oktoober, päev, millal me seda vestlust siin salvestame. Sügis tuleb, maa-ala Ukrainas muutub üha raskesti läbi pääsetavamaks. Et kui kaua veel on ukrainlaste nüüd reaalselt aega, et rinnet nihutada ennem kui talv kätte jõuab ja enam väed ei liigu? No me ei saa ilmastikul loomulikult täpselt ette ennustada, aga ma oletan, et lähinädalatel Ukraina pool püüab jätkata pealetungi. Nii põhimõtteliselt Põhja Donbassis kui ka Hersoni oblastis, et ega nende ilmselt eesmärk sügiseks ikkagi või eesmärgid sügiseks nii kaua kui üldse sõdida nüüd ilmastik lubab, on ikkagi see põhieesmärk ei ole muutunud, ehk siis vabastada Dnepri jõe läänekallas, et palju nad seda suudavad teha, on täna raske öelda, aga nad kindlasti neid jõupingutusi siin jätkavad ja siis ka siin Donbassi põhjaosas siis nende kavatsus või püüd on ilmselt ka ületada Serebetsi jõgi ja siis jõuda juba järgmise jõe joonene, mis on siin Aidari jõgi, et on raske öelda, kas Ukraina pool need eesmärgid saavutab, aga ta püüab siiski kindlasti pealetungi veel jätkata lähinädalatel. Iga kui ilmastik vähegi lubab. Milline on prognoos kevadeks, kui on taas võimalikud suuremad sõjalised löögid ühelt ja teiselt poolelt pealetungid? Mainisid siin ennem saate alustamist, et kevadel näeme pilti, kus vastamisi lähevad juba miljoni väed. Jah, et Ukraina pool on, ma juba eelmises saates ka mainisin seda, et Ukraina pool ilmselt juba praegu on umbes 700 000 plus miinus 100 000. Vägesid ja Ukraina pool loob neid kogu aeg juurde ja Vene poole osaline mobilisatsioon ka ju töötab ja vägesid kogutakse. Ehk kevadel me tõenäoliselt näeme mitte enam 300 000 neist ka Vene poole rindel, vaid palju rohkem, et näeme kevadel ja järgmisel suvel siis miljon plus armeede vastasseisu siin rinnetel. Kumba poole jaoks tuleb talv praegu sobivamal hetkel, kas Ukraina või Venema? Kumb sellest nii-öelda rinde jäätumisest vähemalt mõneks kuuks rohkem võidab? No praegu tundub, et Vene pool võiks sellest isegi võita rohkem, sest Ukraina pool on järjest teinud mitmeid edukaid pealetunge. Ja kui on selge, et Vene mobilisatsioon nii ruttu tulemusi ei anna, et jah, see on isikkoosseis augu täiendus, mida on nüüd saadetud praktiselt ilma mingi korraliku täiende õpeta rindele, et see on rindele ka saabunud ja esimesed võitlejad ka langevad, aga ikkagi nüüd uusi üksusi Venemaa suudab välja panna kevadeks. Kas mobilisatsioon Venemaal nüüd nende 2 nädala jooksul on kuidagi edenenud, kvaliteet paranenud või kuidas oleks õigem nimetada, sest et eelmises saates sa ikkagi tõid välja päris anekdootlike lugusid, kuidas see seal kõik toimub. Et sisuliselt, kes kätte saadakse, see rindele läheb? No eks nad püüavad nüüd seda korralagedust ületada, mis neil on, aga ega see ka Venemaa on suur riik, korruptsiooni on palju, ega see kerge ei ole, aga kindlasti väekontingendi kokku nad saavad.
rahuaegsed nii-öelda väljaõppekeskused ka siin meie naabruses paiknevate siis Pihkva diviisi ja teiste brigaadide nii-öelda paiknemiskohad, et seal käib mobiliseeritute väljaõppe. Vene pool on ka nüüd edasi lükanud ajateenistuse kutsumise või selle praegu ära jätnud selleks, et see sama kaader koosseis, keda neil on vähe, et see siis tegeleks mobiliseeritud ettevalmistamisega. Ja see nüüd käib. Ja see loomulikult, kui see nüüd kogub hoogu, küll aeglaselt, terve talv on Vene poole nüüd aega kevadeks valmistuda, siis loomulikult see muutub ohtlikumaks ka kõigile Venema naabritele. Ja eks Venemaa ei ole ka jätnud jõupingutusi, et Valgevenet sõtta kiskuda, mitte ainult nii, et Valgevene lubava territooriumi kasutada, vaid ka ikkagi, et Valgevene sekuks otseselt sõtta. Et kevadeks me näeme, kuidas see olukord hakkab kujunema, et kas Venemaa koondab ka osa oma mobiliseeritud üksustest uuesti Valgevenesse ja kas Vene pool siis kevadel üritab korrata või veel suuremas mastaabis korrata seda sõjakäiku, mida nad tegid sel kevadel, ehk siis kanda rindejoont edasi ka, ehk siis rünnata Ukrainat ka Lääne-Valgevenema territooriumilt, et ilmselt eesmärgiga siis liitlaste abi läbi lõigata. Praegu me seda kõike ei tea, me näeme seda nädalalt ja kuult, et kuidas see sõda edasi hargnema hakkab. Aga see on ju selge, et pärast seda, kui Venemaa annekteeris veel 4 Ukraina oblastit, et mingid rahu läbirääkimisi ei tule ja Vene pool ei ole ka valmis mingeid järelandmisi tegema. Eelmises saates oli meil pikalt juttu ka tuuma relva kasutamise võimalikkusest. Sa tõid välja, et kui ähvardus saab juurde juba konkreetse piirkonna või kuupäeva, siis on asi tõsine. Kuidas tänaste sündmuste valguses see olukord paistab? Kui tõenäoliseks sa hindad lähiajal tuumarünnaku ohtu? Jaa, me arutasime seda tõsiselt, et õnneks nüüd vahepealsete nädalate jooksul ei ole see tuuma ähvardus kuidagi konkretiseerinud, mis on mõningane kergendus. Sest noh, kui seda oleks, see oleks võinud oodata nüüd kohe nagu lähinädalatel. Aga ilmne on ka see, et kui FSB käest täna küsitakse, et mis on teie hinnang, et kas Ukraina alistuks pärast seda, nii nagu Jaapan alistus pärast Hiroshimat ja Nagasakit, siis Ukraina seda ei tee. Ja see tõttu ka Venemaa ei ole sellega välja tulnud sellise konkreetse ähvardusega. Sest see oleks ka tegelikult tupik Venema enda jaoks, sest kui see nii konkreetne, siis nad panevadki ka endid sund olukorda, millal nad ongi sunnitud seda kasutama. Et õnneks, meie õnneks siiani pole praegu olukord läinud, aga seda ei saa välistada, seda võimalust. Kui suurtest inimkaotustest Ukraina sõja kontekstis me täna üldse räägime? No, Ukraina pool ise hindab, et Vene poole kaotused surnutena on juba üle 60 000. Et minu selline konservatiivne hinnang on, et umbes 40 000 plus miinus 4-5 000. Et Vene poole sõltumatud allikad on ka nüüd püüdnud nagu aru saada ja koguda seda infot ja paar allikat viitavad sellele, et hindavad, et Vene pool on kaotanud nüüd kokku surnutena, haavadesse surnutena, teadmata kadunutena ja siis raskelt haavatutena, kes rindele tagasi enam ei pöördu, siis kokku umbes 90 000 inimest. Et see on nii-öelda selliste Vene oma allikate hinnang. No, loomulikult ma ei tea midagi nende meetoditest, ega ma ei saa seda usaldusväärsust siin hinnata, aga see on see, mida meil on nii-öelda saadaval. Kui palju siin viimastel nädalatel on teada sõjavangide vahetamisest Venemaa ja Ukraina vägede vahel? No nüüd on viimastel päevadel on jälle kuulda, et väiksematest sõjavangide vahetustest, et umbes 20 inimest ja 20 inimese vastu mingitest suurematest sõjavangide vahetustest ei ole kuulda olnud. Torkas meedias silma Kaitseliidu ülema brigaadikindral Riho Ühtegi väljaütlemine, Eesti sõdur käituks Vene sõjavangiga karmimalt. Kuidas seda mõista? Ma arvan, et Eesti sõdur käitub Vene sõjavangiga vastavalt Genfi konventsioonile, et ma ei annaks siin
kindral ühtegi väljaütlemisele mingit nagu erilist tõlgendust. Et moraalsest aspektist tegelikult ei peaks ju Genfi konventsiooni kohaselt olema mingisugust vahet, kes annab ennast kellele vangi, reeglid, printsiibid kehtivad kõikide jaoks samamoodi. Jaa, need kehtivad, aga no, tegelik olukord on ju tihti see ilmselt ka Ukrainas, et kui tsiviilelanikkonna kaotused on suured ja lähedased võitlevad langevad, no näiteks langevad Vene suurtükivälased vangi, ega me ei saa väita seda, et kõik nad ellu jäävad. Selge, aga tuleme siis Eesti teemade juurde. Vaatame kõigepealt sellele aspektile otsa, et Narva piiripunkti kaudu on tulnud Eestisse 10,000 Ukraina põgenikud, kelle tausta me ju tegelikult ei tea. Kui suureks julgeoleku ohuks need inimesed õigupoolest Eestile on? See on risk. Ses mõttes me ju teame, et paljud Ukraina kodanikud, kes Ukraina passiga tulevad üle just Venema kaudu, on topeltkodakondsed. Ja loomulikult me ei saa välistada, aga meil ei ole ka mingit võimalust välistada, et tuleb üle ka kontingenti, kes ei ole meile lojaalne. Ja kindel võib olla ka selles, et FSB ja GRU kasutavad seda olukorda ära ja sokutavad nii-öelda oma inimesi ka meile, et nii see on. Aga kuidas selle julgeoleku riskiga toime tulla? Loomulikult, et tugevam kontroll piiridel, et noh, ma olen ka küsinud näiteks väga lihtsaid küsimusi siin infotundides ja mujal, et vastatavad ametiisikute ja ministrite käest ka, et kas te teate, et palju inimesi praegu üldse Eestis on? Mitte mingi 100 või 1000 inimese täpsusega, või 10,000 inimese täpsusega. Palju meil praegu on inimesi riigis? Kas meil on üldse selle üle statistikat? Ja noh, ma ei ole vastust saanud, et see on selles mõttes halvasti, et kui meil on e-riik ja meil on tegelikult võimalus kontrollida, no selleks muidugi me peaks ka kontrollima ju põhimõtteliselt Schengeni sisepiiri, ehk siis piiri Lätiga, et me saaks aru, et kes siis tulevad siia ja kes siis ka lähevad, et meil ei ole paraku seda pilti hetkel. Aga kui suureks ohuks sa seda tegelikult ikkagi ise hindad arvestades, et on tulnud siia sisserändajaid, no kindlasti on nende hulgas väga erinevaid inimesi, me ei saa kõiki ühe mõõdupuuga mõõta, see on ju ka selge ja samamoodi on meil viies kolonn, millest on väga palju räägitud. No nii viies kolonn kui ka potentsiaalne nüüd FSB, GRU agentuuri sisse imbumine on väga tõsine julgeolekurisk. On alati olnud tõsine ja see tõsidus suureneb, sest mõttes, et ega Venemaa ju kasutab kogu oma laia arsenali. Sõjategevuse liike, osalt võibolla jutumärkides, osalt mitte, sõjategevuse liike on ju palju, et relvana saab kasutada kõike. Me oleme näinud energiarelva, küberrünnakuid, infoseda ja loomulikult relvastud sisekonflikt on alati meil suur oht, sest me ei saa unustada seda, et meil juba on 71,000 Vene Föderatsiooni kodaniku ja paljudel neist on ka legitiimsed relvalaad praegu. Et me ei tohiks seda julgeolekuriski alahinnata. Et ma kardan seda, et relvastatud sisekonflikt puhkeb meil täpselt sellel hetkel, kui Putin annab selle organiseerimiseks FSB-le ja GRU-le käsu. Seni õnneks ei ole seda tehtud. Aga mul ei ole võimalik seda tulevikku mitte kuidagi ennustada, et see ei oleks võimalik. Oskad sa välja tuua, missugust mängu Putin praegu üldse mängib? Millised on või millised võiksid olla tema pikemaajalised plaanid arvestades kõike seda, mis praegu siin Ukrainas toimub ja mida siin lähiajal võib ette näha? Ega Putin ei ole ju oma strateegilistest eesmärkidest loobunud. Tal on lihtsalt suured tagasilöögid, kuna tema riiklikud süsteemid, ehk siis FSB, ja Vene relvajõud ei suuda lihtsalt piisavalt hästi sooritada oma osa Putini strateegiliste eesmärkide saavutamisel. Aga need ei ole mitte kusagile muutunud. Ehk siis impeeriumi taastamine ja praegu kehtiva maailmakorra hävitamine või kukutamine. Siin ei ole mingeid muutusi ja nii kaua kui Putin on elus ja võimul,
ta nende eesmärkide poole püüdlemisega ka jätkab. Ja ohvrid ei ole tema jaoks küsimus? Tema jaoks ei ole küsimus. Ei ole küsimus surnud ukrainlased ja ei ole küsimus ka surnud vene sõdurid. Aga teisipäeval see positiivse lahenduse kaitseväe pikaajaline rahastamine kui olulise tähtsusega riiklik küsimus. Ole hea, räägi sellest natukene lähemalt. No loomulikult muidugi tegelikult noh, tibusid alati loetakse siis, kui on mingid paberid selles mõttes alla kirjutatud või mingid otsused läbi hääletatud. Et meil toimus siis olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu, mille siis teema oli riigikaitse jätkusuutlik rahastamine. Eks siis rahastamine kümnendi lõpuni. Ja seal kõik erakonnad väljendasid konsensuslikku seisukohta, et praeguses raskes julgeoleku olukorras tuleb tõsta kaitsekulud 3%-ni ja säilitada neid seal kümnendi lõpuni või vähemalt nii kaua, kuni Putin või sama tüüpi režiim Venemaal võimul on. Ja mis oli veel positiivne, et ka laiapõhjaline riigikaitse peaks siis saama 0,5% sisemajanduse koguproduktist. Erakonnad väga selgelt oma fraktsiooni kõnedes väljendasid seda seisukohta ja jääb loota, et kui nüüd loodetavasti veel selles riigikogu koosseisus nüüd uued julgeolekupoliitika alused tulevad meile parlamenti arutlusele ja ka hääletamisele, et see saab sinna mustvalgel kirja. Need eesmärgid eks siis 3% sisemajanduse koguproduktist sealisele riigikaitsele ja 0,5% laiapõhjalisele riigikaitsele. Et need on seal mustvalgel kirjas ja rohelised nupud saavad ka konsensuslikult vajutatud. Et siis me võime öelda, et see asi on tehtud, aga praegu on asjad liikumas õiges suunas. No jah, vähemalt hea, et nad liiguvad õiges suunas. Aga mida veel oleks mõistlik teha, et Eesti oleks paremini kaitstud? No siin on ikkagi tugevam iseseisev kaitsevõime ja ka tööliitlastega, et me saavutaks lõpuks selle, et meil on siin brigaadisuurune liitlasvägede üksus ja ka õhukaitsemissiooni suurus on siin kuskil 10-12 hävitajat. Et selles suunas tuleb ka teha järjepidevad tööd. See puudutab ka meie oma infrastruktuuri ülesehitamist ja kõike seda, mida ei ole võimalik teha nädalate, kuude või isegi ühe aastaga. Aga see töö peab meile järjekindlalt käima ja loomulikult see julgeoleku olukord ka nüüd tagant piitsutab kõiki seda tegema. Valitsus pikendas kaitseväe juhataja kindralleitnant Martin Heremi ametiaega veel 2 aasta võrra. Kuidas kommenteerid? No meil olid selle üle väga tõsised arutelud riigikaitsekomisjonis. Sest komisjon peab ka ju andma oma arvamuse. Ja kõigepealt ma tõin seal välja, et me ei tohiks seda teha praegu. Sest kindral Heremi ametia lõpuni on veel rohkem kui aasta aega. Ametiaeg lõpeb tal 23. aasta novembris. Et me ei peaks tegema surnud käemeetodil järgmise valitsuse eest otsuseid. Me ei peaks seda tegema. Aga valitsuserakonnad siiski seda soobisid iga hinna eest. Meie arutlus, ma pidasin seal sellise pikema umbes 15 minutise kõne ka komisjonis, kus ma tõin sellised põhipunktid välja. Ma kordaks need siin ka üle, kuna see läks nagu nii, siis see protokoll läks siis kaasa ja see on avalik dokument. Loomulikult ole hea. Et ei tasu arvata, et ükski inimene oleks eksimatu. Kõik inimesed on ekslikud, kaasa arvatud ka kaitseväe juhataja. Aga kui vigu satub, siis tuleks neid ka parandada kohe. Ja noh, kõige selline olulisem ja tõsisem viga, mille me oleme teinud viimase kümnendi jooksul, on niimoodatud jutumärkides jõukohane riigikaitse. Et mina olen pannud need jutumärkid, et alguses see oligi tõsiselt kirjas sellise doktriini tähenduses, et noh, teeme seda, teemegi jõukohaselt, et ei tee paberarmeed, aga teeme siis midagi jõukohast, millele nagu meie siis see jõud peale hakkab. Ja nii see läks, et me oleme praegu selles seisus, et valitsus on pidanud väga lühikese ajal ajajooksul vastu võtma juba 3 tugevduspaketti, mille suurus järgmise 4 aasta jooksul on 1,2
25 miljardit umbes. Et kui need asjad oleks tehtud, siis ei oleks ju vaja sellist nii järsku jõupingutust. Ja me muidugi ei tea ka palju meil on aega. Lõpuks, 1938. aasta lõpus, me saime väga hea arenguplaani, et meil on 1944. lõpuks võimekas kaitsevägi. Aga kui me ajaloos vaatame seda aega tagasi, siis meil ei jäänud aega, et seda teostada. Et see viga tuli sisse, kui kindral Terras oli kaitseväe juhataja kindral Helem on selle vea elluviimist jätkanud. Ja selle põhjal siis ongi tehtud kolm viimast arengukava, millest viimane kolmas tuligi alles eelmise aasta detsembris, mis oli siis tehtud 2,0% raamistikus, mis ilmselgelt ei vasta praegusele julgeoleku olukorrale. Ja ma olen siin tunnistanud peaminister Kallast selle eest, et ta andis väga selge hinnangu sellele nii nimetatud tripwire, ehk siis miinitraadi või päästiku kontseptsioonile, mis liitlastel oli, et jah, et noh, Baltikumi, osa Baltikumist või terve Baltikumi Vene väed võivadki okupeerida, aga meie siis selle pärast vabastame. Et oli ju selge, et see kontseptsioon oli ekslik, ega see ei vasta meie julgeoleku olukorrale ega rahvuslikule huvidele. Ja proua peaminister on sellele annud oma selge hinnangu, et selle viga. Ja samasugust hinnangut on vaja ka nüüd sellele samale jutumärkides jõukohase riigikaitse doktriini. Ja loomulikult olles meie erakonna, Eesti konservatiivse rahvaerakonna kaitseministri kandidaat, siis ma seda ka põhimõtteliselt selle hinnanguga ka kohe põhimõtteliselt annan, kui valimistulemus peaks seda võimaldama. Et see viga on vaja parandada, siis on kolm sellist personali alast viga, millest kaks on juba tehtud, aga üks on tegemisel. Esimene on kaplaniteenistuse, mitte päris kaotamine, kuna üks kaplan siiski jäi, aga ütleme niiviisi, et selle redutseerimise tasemele, kus ta ei suuda oma sõjaülesandeid täita. Ehk tegelikult rahuajal kaplaniteenistusel ei ole väga suurt või kandvat rolli seetõttu, et meil ei ole palju neid intsidenti, meie kõige õnneks, mis surmaga lõpeksid, kus meil kaplanid tõeliselt vaja oleks. Aga sõjaajal ju kogu teavitamine. Et oletame, et täna on 100 langenud. No selle näite ma tein ka komissionis. Oletame, et täna on 100 langenud. Kes teavitab? Kas kompaniülemad või pataniülemad? Nemad seda teha ei jõua. Nemad peavad sõdima. Kuidas me langenud kohtleme? Kuidas me nad matame? Matame nad lahingutegevuse piirkonnas või saadame koju. Matame nad ühe kaupa või massihaudesse, kui on vaja. Kuidas me seda kõike teeme ja kes seda teeb, see on kaplani teenistus. Seda ei saa keegi muu teha ja see on vaja kõik rahuajal planeerida. Ja see ei ole mingi hüpotees, see on see, mis Ukrainas täna reaalselt toimub. See toimub seal reaalselt, iga päev toimub. Siis on muidugi väga oluline teema vaktsineerimata kaitseväelaste teenistusest vallandamine. Et seda viga ma püüdsin ka nii mina kui minu kolleeg Alar Laneman, me püüdsime kõvasti või pingutasime kõvasti, et seda viga vältida, et osutada sellele nagu algusest peale, sest enne kui see tehti, meil oli ju näha, et COVID-19 ei mõjutanud mitte kuidagi Afganistani sõja lõptulemust, ehk siis Afgaani valitsusvägede nagu kokkukukkumist lõpus, ega see ei mõjutanud ka teist Karabahja sõda, ehk siis oli teada, et sõjategevusse piirkondades, kus lahingud toimuvad, see ei mõjuta sõjalisi operatsioone. Seetõttu ei saa ka öelda, et sellel oleks selline mõju, et me peaks seetõttu hakkama oma väärtuslike tegevteenistus olevaid siis tegeväelasi lihtsalt vallandama. Et see oli nagu põhimõtteline sisuline viga. Ja me osutasime sellele, aga see viga tehti ikkagi ja kaitseväe juhataja andis välja oma käskirja 128, millega siis need inimesed vallandati.
ja loomulikult Ukrainas me nüüd näeme, et kas me oleme kordagi siin analüüsinud selle varsti juba 8 kuu jooksul COVID-i mõju mõlema poole tegevusele. Ei ole, sest selle kohta ei ole vähematki infot. Kui nad võitlejad jäävad haigeks, siis nad põevad selle läbi kaevikunurgas nagu gripi ja võitlevad edasi. Nüüd on see ju näha. Ja loomulikult, kui kaitseväe juhataja annab oma käskirja välja, siis selle preambulas peab olema ju põhjendus, millele see tugineb. Ja kindlasti, mis ta see riskianalüüs, mis võib olla ekslik, mis oligi ekslik, ei saa olla see põhjendus. Ehk nüüd on asi jõudnud riigi kohtusse. Ja loomulikult ma eeldan näha seda, et kaitseväe juhataja selle vea parandab, tühistab selle käskirja ja kutsub võitlejad teenistusse tagasi. Sest võitlejad ei meil juba vaja. Ja kui tehtigi mingi arvestus, et näiteks, et sellest haigusest võib kujuneda välja mingi ohtlik mutatsioon, nagu näiteks Hispaania gripi puhul, siis nüüd me ju näeme, et seda ei ole toimunud. Ehk siis ei ole ei sõjalist ega seaduslikku alust selleks, et seda käskirja mitte tühistada. Oleks väärikas viga tunnistada, vabandada ja asi parandada? Jah, selles mõttes seda ma ka põhimõtteliselt kaitseväe juhatajalt ootan selles olukorras, kui Eesti konservatiivse rahvaerakonna kaitseministri kandidaat. Ja kolmas personaalialane teema on nii-öelda personaalivaldkonna konsolideerimine kaitseressursside ametisse. Et seda ollakse praegu tegemas ja see on selles mõttes viga, et ei ole võimalik personaali juhtida sõjaajal niivisi, et ei oleks olemas jõtt ühte ja kõiki number üks struktuure, mis siis NATO staabi süsteemi järgi on siis personaali eest vastutavad struktuurid kuni pataljoni tasandil, ehk siis pataljoni S1 tasandini välja. Et seda ei ole võimalik mitte kuidagi teisiti korraldada ja üheski NATO riigis ei ole see kuidagi teisiti korraldada. Ehk siis kaitseväe personaali valdkonnaga natuke nagu demokraatiaga. Et seal võib olla mingid asju, mis lonkavad, aga keegi teine ka ei saa nende eest seda teha ja mingid muud süsteemi sinna ka ei saa rajada. Et mingid kulude kokkuhoiud või muud, need ei ole siin argumentid. Et meil on lihtsalt vaja, et see süsteem sõjaajal töötaks ja me ei saa teha rahuajal väga teistsugust süsteemi ja oodata siia, et see sõjaajal hakkab tööle. Et see muudatus on plaanitud 1. jaanuarist ja ma loodan, et seda viga mõistetakse enne, kui seda hakatakse rakendama. Sest minu kriitika on alati põhinenud selles, et ma ei kritiseeri tagantjärele. Ma kritiseerin mingid otsuseid isegi enne, kui need vastu võetakse, kui ma leian põhjust kriitikaks. Ja see selles otsuses on minu kriitika nagu väga selge, et miks seda ei tohiks teha. Et ma ootan ka seda, et see otsus pöörataks tagasi. Lõpetuseks, kas rääkiksime natukene ka sellist, milline on kõrgete elektrihindade, kütusehindade, gaasihindade otsene mõju Eesti riigikaitsele? No, otsene mõju on muidugi see, et kõik läheb kallimaks, ega siis kaitsevägi tarbib ka ju. Selles mõttes elektrit kütust tarbib kõike ja kui läheb kallimaks, siis tuleb sellest maksta. Ja loomulikult sellel on ka kaudne mõju, et kui elanikond ikkagi satub hätta, siis see mõjutab nende nagu moraali ja nende tahet. Et see pärast kõik, mis riik ja valitsus saab teha, et seda parandada ja reguleerida, siis need sammud ta peab ka tegema. Millise tõdemusega võiksime tänase vestluse kokku võtta? Mis siin ikka, et ikka samad nõuanded, mis me anname, et mõelge natuke oma panuse üle. Nüüd ka ilmselt paljutele on postkasti jõudnud nüüd uued sellised brosüürid, mille päästeamet on nüüd nagu koostanud vana brosüüri täiendus, et ole valmis, et lugege need läbi ja vaadake, et ma isegi lugesin. Seal on selline lõpus ka selline nii-öelda nimekiri vajalikest toimingutest ja asjadest, eks siis checklist. Inglisekeelset väljendit kasutades, et vaadake, et mida te olete sellest teinud ja need on sellised lihtsad ja maalähedased sellised soovitused, et tasub neid järgida ja aga
pean isegi tunnistama, et ei ole teinud kõiki neid asju, mida nagu võiks ja peaks. Ja siis tuleb, noh, selle näiteks, et nädala sularaha varu peaks kogu aeg olema, noh, tunnistan, et ei hoia seda näiteks taskus, et palju selliseid konkreetseid soovitusi, et soovitan kõigil seda lugeda ja tutvuda ja mõelda, et mida siis saate ise teha. Et igal juhul tuleks neid võtta väga-väga tõsiselt. Jah, väga-väga ja seal on ka juba nagu väga selged näited, et võib-olla mõnel pool on veel natuke selliseid, kui on infosõjast räägitud, no siis võib ka ju otse rääkida, et kui ikkagi me räägime varjumisest näiteks, no siis me räägime ikkagi, võime otse öelda, et seda on vaja sõja ajal, et siis ei tasu ju keerutada enam. Suur aitäh sulle, Leo, tänase meeldiva ja väga olulise vestluse ees. Soovin sulle su lähedastele kõike head ja peatse kohtumiseni taas siin Objektiivi stuudios. Head sõbrad, selline oli seekordne välgatuste saade. Stuudios oli külas Leo Kunnas, rääkisime olukorrast Ukraina sõjas ja ka meil Eestis toimuvast. Olge head, jätkuvalt tehke oma võimaluste piires annetus Objektiivile, et meie tegevust toetada. Ilusat päeva teile, uute kohtumisteni ja näeme jälle!